Zauzan khairan min zauzil wal adil quzul zannah wa izhumal azabil qari wal fitnati wal min nazabin nar. Amin. Ayo mak, ulangi mak. Nurman nggak setuju mak kalau perabotan bapak dijual. Terus mau diapain perabotan babe lu? Nggak mau dijual. Selagi hidup aja, renong babe lu udah nggak ada yang nanggap. Apalagi sekarang, lu aja kerja serabutan. Tapi kan itu mak, banda satu-satunya mak, peninggalan engkong ke babe. Terus mau diapain? Hidup kita udah susah begini. Dengerin emak, Man. Hah? Orang tua kita ini tinggal satu-satunya. Penghasilan lu kan nggak jelas. Mau naikin sanggar seni kita gimana? Mau kemana lu, Man? Cari angin, Mak. Kenapa lu? Muka lu tekuk begitu. Marah lu sama emak? Itu tuh emak tuh, alat mau dijual. Oh, masalah itu. Gue juga sebenarnya nggak setuju, Man. Kalau sampai alat ini dijual. Tapi emak ada baiknya juga. Agar alat ini bisa bermanfaat buat orang lain. Babe juga pernah berpesan sama gua untuk melestarikan daripada sanggar seni kebudayaan Betawi. Caranya gimana, Bang? Anggota aja semua udah pada keluar. Ngerekrut anak muda aja sekarang udah pada susah. Biar gua dah yang cari solusinya. Ini udah malam. Besok kan lo ada pekerjaan. Ngeberesin daripada baling-balingnya Babe Coim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Pak, bisa dibantu? Apa benar ini rumahnya Kong Yamin? Benar Pak. Saya Sunandi dari Glodok. Kong Yaminnya adik. Lah, Bapak nggak dengar? Babe saya sudah lama meninggal. Lah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Meninggal kenapa ya, Bang? Sakit Babe meninggalnya. Abang siapa ini? Aye anaknya Pak, yang nomor 2. Siapa tuh Man yang ngobrol sama abang lu, Man? Tahu tuh Mak. Nurman juga baru ngeliat. Kayaknya temennya Bang Roman dah. Nggak mampir dulu Pak, untuk ngopi. Udah, agak usah. Saya masih nyiapin yang lainnya. Terima kasih banyak nih Pak sebelumnya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu yakin Bang mau ambil tawaran dari Pak Sunandi? Gue sih sebenarnya agak ragu. Tapi lu tau sendiri kan. Personil pemain musik satu persatu sudah mengundurkan diri semenjak Babe udah meninggal. Gua khawatir kalau seandainya sampai gua nggak terima, Sanggar Sinar Baru ini semakin terpuruk. Bang, denger dah. Suara TN tuh. Kayaknya deket nih dari sini nih. Tahu udah gua tuh. Coba yuk kita cek. Yuk. Permisi, Bang. Barusan yang main teyan abang. Iya, Bang. Aye yang main teyan. Maafin ya kalau ganggu. Aye ngasuh sebentar nih, barusan dari Merunda. Mau pulang ke Rawabuaya. Nggak tahu ini ngadat kayak gini. Aduh, mogok. Oh. Santai aja, Bang. Jujur, permainan tayan abang bagus. Apa abang pemain musik? Lah, kalau musik semua saya bisa mainin. Selain saya main musik juga, saya koleksi nih alat-alat tradisi, ada akordeon, ada rebana Melayu. Ini baru ngangkat dari kebun kelapa tadi. Wah, hebat juga, Bang. Mau bantu kita, Bang? Buat main lenong. Hah? Lenong? Iya, Bang. Itu kan tradisi Betawi. Betul. Kalau lenong mau, Bang, saya mau. Alhamdulillah. Lu berdua kagak usah khawatir. Boleh juga anak-anak muda kayak lu pade nih masih seneng sama tradisi. Iya, Bang. Itu kan kebudayaan kita. Iya, Bang. Bang, saya perkenalkan, saya Rohman, Bang. Dan ini adik saya, Nurman. Oh, mantap, saya Pran. Gini, Bang, lebih enaknya kita ngobrol di balai saya, Bang. Sambil ngopi-ngopi, Bang. Boleh juga. Sekarang aja kita berangkat. Ayo. Dulu. Lah ini motor gua kemana ini motor? Ya ayolah, Bang, kita dorong aja. Ayo, ayo. Lu yakin, Man, mau pentas, mau pakai baju babe lu? Iya, Mak. Ayo yakin. Pakai baju babe buat menghormatin babe, Mak. Gimana, Mak? Cocok gak? Cocok, Man. Cuman badan lu kekecilan. Ah, biarin dah, Mak. Nanti juga akan ngepas. Wah, cocok juga, Bang, badan lu. Udah cakep-cakep. Iya, Man. Ya, Mak. Emak juga udah nggak jadi jual perabotan babe lu. Gua kena ngeliat lu berdua. Ya. Iya. Ya, Mak. Doain kita berdua. Semoga acara ini akan sukses dan sanggar Sinar Baru akan kembali terang, Mak. Iya, Mak. Emak doain dua-duanya anak emak biar pada bisa nerusin usaha babe lu ya. Roman, Roman, buruan. Udah tungguin anak-anak, no. Iya, Bang. Iya, Bang. Mak, Roman izin pamit. Sudah ditunggu sama rekan-rekan. Emak doain. Mak, minta doanya. Iya, emak doain. Beh, Aye memenuhi amanah Babe untuk menerusin sanggar ini, Beh.